guys, welcome back to the channel once again of Terry, aka Terry Black. Welcome to that brand new video. That means my people, no intro, let's start, let's go into the video, cause let's go, man. Bow. Ah, what's going on? Bose, Bose. I don ever tell you before, say, anytime I dey see you, you dey always remind me of school bus. Why? Because I dey see my kids in you now. Bose. That reminds me, what do you do for a living? Black man. I run a logistics company. Oh, really? Yeah, and that's what I do at the moment. Na there I dey pick funds. I knew the black man. Photo. What about you, Bose? What do you do for a living? I actually own one of the biggest restaurants in Lagos. Eh? Ah, Bose, so you have the biggest restaurant in Lagos and you allow us to come here. Why not let us eat your restaurant now? I got tired of the recipes and all. I just said, let's try this place. Oh, that's so sweet. Bose, Bose. So you get restaurant. Give me a hug, give me a hug, give me a hug. I'll never be broke in my life. Suffer, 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 suffer for world. Jesus Christ! Jesus, what is this? Run, oh. Come on, come on, hand. Babes, where are you going to now? Just dey play. Wait, at least let's be civil about this. Where are you going to? Dey play. Just be Okay, oh, yeah, come and pay for the food now if you are leaving. Dey play. There they go. Make una hold am o. Hello, baby. Sorry, who is this? It's Amanda. Ah. The lady that dashed you $1,000 last week. But when Esther see money, $1,000? Esther, oh, like 1 million naira. I was wondering if you could come join me. You say what? Okay, I'll be there in a few minutes' time. All right, I'm waiting. He's dead. 1 hour later. He's dead, abi. Very, very funny, I tell you. It's almost an hour, you're not here yet. Do you know what? Just give me 5 minutes, you'll see me. Wetin dey worry this one? All right, I'm waiting. Babe. Yes, baby. I want to go and pay my brother VDM. I'll be back this evening. Oh, so sorry. Don't worry, it's fine. Hold on, hold on. Say hi to him for me. Yeah! Yeah! He's dead! Oh, he's dead! This useless man na ashawo man wey wan kill me. My clock. I've not been able to rest since morning. And I introduced this major league to them, like, for a long time now, but they just want to be sure, so they usually come and meet me and tell me that, okay, just tell us how the app works or how does Major Link work. Now I'm going to tell you people so that you can share with your friends and your family what Major Link is. Major Link is a platform where you can trade your BTC, your ETH, your USDT, and your gift cards. Now, I do not mean that's the only place you can sell o. You can also buy, you understand, like trading. You buy and you sell cryptocurrencies. Yes, they made it very easy because they have introduced their app not quite long ago where you can trade with them. Yes, go to Play Store, you download Major Link app, and you sign up and you start trading. If you're not comfortable with that, you go to their website at www.majorlink.co. Also, you can contact them on Instagram at Major Link Trading, whereby they can now take you to the next step on what to do and everything. Come and trade securely. See, I don't want to talk about their rates. Their rate is the best. They are going to put you through everything you need to know and what you need to understand. And you know, you can also create friendship through that process. Major Link. It's not only for people in this country, both far and wide, everywhere they are using Major Link. So yes, introduce it to your family members, home and abroad. Let us use Major Link together. Perfect. I just sent their page to one of my friends. Back the way I jump for NYC. Big girl, she carry the best acting. Brothers! What again now? You know say the for inside. Shema, you know say the country get do it today. Fuel don scarce. Well now, use my Lamborghini go buy fuel. Gigi. Shoma Israel don come comot. They wan go carry twins for school. Ah, Israel matter don tire me. Why Israel go use two seaters carry four people? I know say Israel go take you and make they carry that Lamborghini comot. Why not use my Maybach go? Paste am. God have mercy upon us. This one give person. Yeah, sharp. Wetin happen now? Fuel no tey o, make we go buy black market for the place. Black market. Shake me. Agege. What's going on here? Hey! Hey! Jesus! Jesus! Can I know my offense? Can I know my offense? Can I know my offense? This is why I will not order anything from Nigeria. I will not order anything in Nigeria. I will not order anything. I will not order anything. I must not eat this in the restaurant. I'm not ordering Madam, your Jazzy Burger don arrive. Are you the one? Yes, na me. Come closer now. Ma bring am come, abi? No be small traffic o. I jam two trailer. They die. Ah, come back here. Where are you going to? Ah. What happened? Ah. What's this? Na wetin you order for? Are you okay? Are you alright? What's this nonsense? I ordered for Jazzy's Burger. Okay. What's this nonsense now? Oh. Madam, you no go vex. Don't touch me! Don't you even dare! If you want to talk, you talk. Don't let that hand not lay on me. Are you stupid? Are you okay? What's this nonsense, my friend? Madam, no vex. You don dey take this thing personal, no vex. You understand? Normally na Jazzy's Burger you order. Na wetin me I wan tell you. So what's this? Puff puff. Hey! Puff puff. Na my neighbor, Mama Rukewe. I dey argue with am. Mama Rukewe, you sef. I dey argue with am. I tell am say that Jazzy's Burger wey you go learn how to make, you no be say you don, na im make she do puff puff for me. So this one na Jazzy's puff puff. You go just manage am. You understand? Come, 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 baby, baby. Which baby now? Are you okay? You don born? Who be the baby? What is it? Baby, see the Jazzy Burger we ordered. Look at the Jazzy Burger we ordered. This is puff puff. Yes, Jazzy puff puff. Oga, you sef now. Jazzy's puff puff. Oga, na Mama Rukewe o. Yes, na Mama Rukewe. See am. When she dey fry am, I tell am say this thing e fit no sweet am. Test am. Oga sef no fit test am. Don't touch me! Don't you dare touch me! You stupid! Is this the burger we ordered for? Jazzy puff puff. Yes, you go just manage am. The burger no quick reach. Na border. Okay, babe, I don't want this overdraft. Do you have John Jazzy's number? Then I get the number here. No worry. Na wetin I wan tell you. Na Mama Rukewe dey fry puff puff. Stand like this. Huh? I dey call am like this. Call am, tell am say. No, I wan explain. Tell you say. Bring the bicycle. Bring my bicycle. Yes. No, na. You come. I no deliver bicycle, no, na. Come and explain inside. Wait, oga, that dog wey dey bark so, who get am? That's my dog. Jesus. This dog wey dey here so, e bite three people wey deliver rubbish this week. Emma call Don Jazzy, wait first. Wait now, e never reach. Wait, una no get. Enter inside. E never reach like this, madam. Enter inside. Wait now. Enter inside. No, I say wait. Explain inside. Enter inside. You go explain for inside now. Let me bring the bike inside. Wait, no, una no get network. I no get network. No, I wan call the number first now. Wait, no be like that. No, wait, madam, wait. What's wrong with you? That's the good thing, that's the good thing. Can you imagine? What in the cucumber water video, man? Fucking hell, man. What am I watching? Designer bags. Oh my God, he's so romantic. He's sweet. Like, he's a man. Oh my God. See, I know from the first day I met this guy that he is my man. I can't wait for him to propose. I can't just wait. Females. Yes. I am romantic. Okay. So romantic. All my girlfriends are my witness, man. I am romantic. I'm extremely romantic. Extremely romantic. You'll soon be home. But I'm a savage as well. According to what? I'm a savage as well. Babe, welcome. Our wife. Hope your day went well, sha. Yeah, sure, sure. Okay, okay, so go freshen up. Let me go dish your food for you, okay? So this is love. Yeah, babe. I didn't like that thing you did yesterday. I said, let me tell you now. Posting. Please, eh? I did what I did and I'm standing on it. Please don't talk about it again. Quickly go and bathe. Let me go and. Will you come back here, my friend? What is something I don't like about you? Why is somebody talking to you, you not even pay attention? Eh? I hate it though. Somebody just telling you something, you stick to your own words. I don't like it at all. I hate girls like this. I pity will marry you. Jesus, Jesus, Jesus. You pity will marry me? Wait o. Don't tell me you're joking. Wait, you were thinking I'll marry you before? I mean, now, come on now, come on, please. How can somebody like me end up with someone like you? Jesus. So that you kill me for my mom? Really, nigga? Please, I need to do something. Just try and be changing. I also pity who marry you. Because I'm HIV positive. Because my babe is my life. Chai. Women are scorpions. Ayé ẹ ti bàjẹ́. Guys, comment down below. Women are scorpions. They are vampires. Blood suckers. Blood suckers, but we love them. Still comment we love them though. But that's, you know, we love females. If you don't love females, then I don't know what to love instead, man. I have a friend like this that wants everything to be as perfect as possible. This is like, oh my days, man. I have a friend like this. You need to get a friend like this. And guess what? It's not white, it's a black guy. No. I'm not like this, man. This is not me at all. My room is so messy. It's ridiculous. Okay. So I will withdraw the money from POS and give it to you. Oga, no match now. What's your problem? Sorry, sorry. Oya, ja, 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 ja. Oya, everybody, oya, ja, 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 ja. Oya, oya, oya. Everybody, make una hold una change. I no wan hear say change no dey. Baby, enter, baby. Now you, now you. Oya, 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 sharp, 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 sharp. Your fellow, you enter with your change o. I can't be better than your wife. Wait, woman be conductor. I can't see a woman as conductor in my life. Oya, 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 everybody enter with change o. Oya, oya, everybody pass the money, pass the money from back. Àtẹ̀yìn, àtẹ̀yìn, ẹ máa mú òye wá sẹ́. Una pass una money now. Romeo and Juliet, make una pass una money. Leave that love wey una dey do for there. Mami Water, pass your money. Jesus, Jesus. Mbeke, you no go pass your own. My daddy will pay the money, daddy. Bye bye. This bus is so hot. Oya, pilot. Match am, match am, match am, abeg. I wan pick up something real quick. Oya, oya, sharp, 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 sharp. Sharp, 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 sharp. She wan japa. Me, I don late o, abeg, driver, abeg. I don late. Wetin say? Make I pass na money na, say na dey buy me fuel. Make I pass na money na. Oga, give us change, abeg now. You never give us change. Who change money? Tell me say na give money. I don't pass the money that they tell you. Oga, give us change, abeg. Wait, na this na play play. Ogbeni, everybody, make I pass money. Na dey buy me fuel. It's okay. Everybody, come down. Jesus. I no dey work for anybody. I dey work for myself. I no get any boy. I no get any girl wey dey work for me. That girl I no know how. Eh? Make I go find am. Make I collect am. Make I bring my money join and I buy me fuel. Where that woman wey dey sit down for you? I no get for doctor. Na so dem dey do. Wait, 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 wait. That girl, she no wan for me. You pay me your money. I will blow you. Omo, na so I achieve today o. This is why female don't do conductors, man. Because they are way too greedy. They are Me, oga, leave me. You are not my friend. I don't like you. Let me be. Please, just listen to me now. I really love you so much, and I like you. Please. I don't like you. I'm not feeling you. Let me be. Leave me alone. What is all this? Let her be now. Oga, you let her be now. Love no be by force. Who no love, no love. Who love, who love. Exactly. Na wetin I dey try to tell am since, bros, but you no wan hear. See you now, see how you fresh, bro. See your Cuban. Na you be my spec. Bros, bros, dey go your house. Bad luck. How is it? How? Chimo. May his soul rest in perfect peace. Sorry, madam. You're not my spec. Exactly. Na God save you. Yes. Do you know how horny I am? I can barely concentrate at work. All right, take care. No problem. Thank you. They go to Oga, you see this nonsense wey you do, no try am next time. What have I done? How you go shit for toilet, you no flush am, and you know say no be only you dey use that toilet. What are you talking about? Where is this coming from? Emeka, see am. So you wan deny am? You wan deny am? No problem. What are you talking about? What? Emeka, give am a shit. We dey go. Chop on dance, chop on dance, chop on dance. Guys, guys, what am I watching? I'm talking to you, what am I watching? Mazi. Ah, ah, ex-wife. Ah, Mazi, you don come back? No, I still dey UK. Anyway, you are looking good though. Ah, were you expecting me to look bad before? Mazi, this one that you are wearing eyeglass. Na because my future too bright na. I no wan make e dey blind una eye. I just came back from UK na. You know say I'm elevating. Yeah. Clapper, clapper, clapper. It's not like I want us back, oh, eh? It's just that I want to apologize to you for all the bad bad things I've done to you in the past. You dey whine me. Small UK wey I go, you wan do love reunion. You don dey sing love song for my ear. I know say na money you want. Not really. Eh. Oya take. But you say you no need am. Oya say I really need it. I really need it. I really need it. I really need it. Yeah, that's UK accent. Eh? In it. Take. Thank you, Mazi. $300. Yes. Mazi, what if? What if I say me and you went in my place? You want to sing Fireboy song for me? Come on here, eh? All things pass away. Can you leave? Yeah, you are making it. UK burger. Mazi, eh? No be the $300 wey you talk say na your last card, na you carry give your ex-wife so? Wetin you wan prove? My brother, yes. I rather stay hungry than let my enemies see me finish. In it. Abairia, Abaya Samana, Asamana, Amanavi, Omo, Wiper. I don tire to be single. Me, I be star, she I supposed to dey twinkle. I for like ball, enter beach, go dey mingle. I be eat song, you dey treat me like jingle. Mango 3, this your guy don dey find love. Na to go find three bannies wey go line up. Make dem get waist, fine body wey go wind up. If na email or WhatsApp, make dem sign up. Scorpion, Abobi dey restless. In dey find babe wey no dey senseless. Get one banny I dey see for the area now. E be like say that banny don dey stay am now. Na where the banny come dey, she dey for that crib. But if na sex tape, she dey for that film. Make I toast her, I get doings wey go choke her. She no go mind if I put her on the roast. Ageli Alpha, see a girl, me I like you. I leave my men for that side, make I check you, make I hype you. If you low, make I rise you. Me I hear say you dey loose, make I tight you. I need a real man. I hope say you no dey fake love. If I get belle, I hope say you no go take off. If I date you, see a girl, we no go break up. Life go dey fine, e go be like say na make up. I come dey get joy, say my man don go bring babe. I dey reason how I go handle her big waist. I come dey ask am, no be me bring the babe for. For the calendar, no be you I bring the date for. But Abobi need babe. Me I need like two. I dey see my period. I dey bleed like you. I think say be my guy. But your guy get prick. Me sef, I need babe wey go give me peace. You dey jones, baby. I dey find babe. I need babe. I dey find babe. I need babe. I dey find babe. Give me babe. I dey find babe. I dey find babe. Not technically, but I am looking for a girlfriend. But I'm not searching. I'm just here saying I'm looking for a girlfriend. But I be searching for one. You get me? I've never seen Oga Sabinus, Oga Sabinus, I've never seen one. Too sabi o. One, I've never. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Bros, bros, hello, sir. Hello, sir. Hello, sir. Hi. Bros, no vex, abeg. Where be this? This place? Yes. Na Agbara Oto, Ughelli North Local Government, Delta State, Nigeria. Ah! Na im be this. Nigeria? Yes. Wetin you dey do for Nigeria? I dey UK. As I dey waka pass, I see money for ground. As I say make I pick the money, I no know wetin happen. Na here I see myself. Agbara Oto. Agbara Oto. UK. Yes. You pick money for UK. I pick money for ground for UK. You dey see money for ground for UK. Money no dey for ground for UK. Everybody stingy. Nobody money dey gree fall for ground o. Even for Italy here. You sure say na people money you pick, abi your village people? Na juju you pick. Juju. Na you pick. How is the family? Family is fine, but na your family people bring you back to Nigeria. Exactly. I've never seen money here in Italy. Even coins. You can't see coins on the floor. It's not possible. You can't see anything. Come on, boss. Even food is not on the floor. Abeg, how much charge? Okay, bring am. Thanks, boss. Ah! Omo, but light no dey. Eh. Go get me buy fuel come. Eh, no wahala now. You get money, I no get money. That's an insult, though. Fucking hell. Take this 8K. Use am buy fuel come. Okay, boss. Honey, did you send anybody fuel? Yes. Where is the person? Please come. I want you to help me buy something. Madam, wetin you wan buy? I want you to buy me pepper and tomato. Blend it very well. You buy me groundnut oil. This is plain. Chairman, aje na 6 I come charge for you. Na why we dey beg you, abeg. God have mercy upon us. Honey, do we have rice? No. Okay, you're going to buy us half bag of rice and beans. Half bag rice, half bag of beans. It is in a play play. Then you buy us yam. Just start work, start work, start work. And three crates of egg. Wear apron. Oh, four crates, yes. Wear apron. Start, start work. You know what? Let me just bring pen and paper so I can list it out for you so you don't forget. Madam, no worry, no worry. I will use my phone go market, so I go pick call when I don reach market. That would be better. Oh, okay. All right. Okay, my phone. The charger. Ah, you wan go charge for market? Chairman, na the charger go make me dey in charge of where I dey go. Aje. Ah, okay. Okay. I will call when I don reach market. Abeg, no tey o. No wahala. Na so, na so. Wise dem, wise dem. Chop the cake, carry money run. God have mercy upon us. Let's have it. Let's have it. Drop the money. Let's have it. Now, Hello, Farouk. You dey shop? I come buy power bank o. Aje. Hey, what do you think of this? Yeah. Huh? Nasty, nasty. Nah. Hey, babe, can you tell my sister to come upstairs? I don't like twins. I get confused. I love them though. Okay now. I don't feel anything against them. As government don come outside now, take talk say cross-dressing no be crime. The way all of us go take dey wear woman cloth, make nobody complain. Especially now wey I discover say woman cloth dey cheap. This one wey I wear now na two piece they dey call am. The two of them na 2006. If you see me for road, face front, mind your business. Abeg, na my work I dey do. Do your own. Where the politician wey dey say they dey knack again? You no wan come down from the car. Policemen, I no can no go. Mister, you go calm down now. Give me the motor. Now. Listen, na normal party. I don't discriminate anybody. I don't mind. Touch, no worry. That's me. Come down from the car. That's me, man. Who give you the police uniform? Na package you dey use. What is up? Na package. Yeah. Ah, officer, calm down now. Listen, na your own o, na we we o. We just dey use one package, you know. Who give her the police uniform? You mean my guy? Eh, this your guy. Who give her the police uniform? Na so him farm. So you dey wear police uniform. Are you a policeman? No. Are you a policeman? Officer. Yeah, oh, yeah. Oh, officer. No problem. Calm down. Officer, abeg na. Ah, officer. Na you dey wear police uniform. No be say you be police, you dey impersonate. You wan do nonsense, you say na we wey dey the road. Oh, yeah, yeah. Officer, ah, abeg na. You take your car. Your friend go follow me. Yeah, sir. You dey wear police uniform, abi? Sir, abeg. Yeah, yeah. You no go fit person. Baby. My love. Who, please? Ah, ah, baby. Hmm? Wetin you dey do for back now? See that house. One day before you go come back, I go don die inside. Heat wan kill me. Na here I come dey since. You no go die, no worry. Things will fit change. I bought you breakfast. Ah, ah. You too dey try for me o. God really dey work in a mysterious way. Yeah, I need to take care of you now, eh? God go bless you for me. You dey really dey try. Yes, na. Because I dey see picture in you. I know say for picture you go get money. That's why I dey take care of you now. No wonder. This your eye be like thief man touch. You dey really dey shine. Yes o. If no be the picture wey you dey see, for don leave me since. Abeg, good job. I no go make you go get money finish, you come forget me. What's going on here? You dey do am dey expect something in return. For wetin? So if I don make am, I go remember you. Dey play. You no go be my type by then. Wetin dey worry you? Ogun kill you. Even my bread. So if you don make am, you no go remember me. Abi? But I dey feed you now. They say who dey really dey feed goat, eh? Make you no expect anything from am. Because na another person go chop the goat. So you dey expect me to, me wey go get stress? You go carry bread go jare. Limau. Google. Check out. Jesus! Jesus! Oga, I no understand you sef. I no dey sit down for this. your restaurant for more than 2 hours now. You never serve me food. Oga, dem don make you a deaf man here. The plate wey I take serve you, I dey wash o. Shut up your smelly mouth. Na 2 hours I take dey wash plate. Yeah. Oga, where you dey run dey go? You never pay me o. Chef Anita, why you dey pursue my customer? Oga, see me o. You know say since 2 years I no be your loyal customer. Yes. You know say I dey like goat meat. Your boy go dey put goat meat for my soup. Yeah! Chef Anita, why you put goat meat for his soup? Oga, I no put goat meat o. Na that madman wey die for the next two streets. Na him kidney I put. Jesus! Jesus! Chef Anita, which kind person you be? I no fit think say we no dey use mad people kidney, dey use their brokos. Oga, abeg no vex. Follow me go serve you the brokos. Abeg no go that side. I go dey kill your pa. I dey sell Calabar man. I dey buy anything again. I dey go my pa. Jesus! Idiot! Chef Anita, go carry the dead body, make you go prepare am. Make I take serve my new customers. Okay, daddy. Okay, daddy. So my customers, which part una go like eat? Jesus! The cap or the egg? Fuck up the club, we no send. Young man who buy the bar, now we spend. Azuli Agbade. Blood of Jesus. Nigga, for 5K? You dey whine me? I go borrow you 5K. You think say I no go give you jazz make you swear? Oga, swear, Joe. What is your game? What is your aim and objective? Return my money, oh. I never come smell them say I be fake. Now when I don't come, but they see me, they shake. Wait, I don't be fake. Wait for your time. Yeah! Bros, you don fail o. You no go best again. Oh shit! Bad shit! Oh, you wanna scam me? You wanna rip me off my fans? You cannot mess with me. I'm deep in the streets. They call me Hancho, and I get angry with me. I'ma fuck you up. I'ma screw you up. And if you can stop me, I'm out of here. Jesus! Welcome to hell, sir. Jesus. Here we have executive room and standard room. Jesus. Which room will you like to book, sir? Damn! I wanna go home. I wanna go home to see Oh, this man. Daddy. What the fuck is wrong with you, man? Everybody lie down. Hallelujah! God, make it happen to me. You dey, you dey Jones. I say lie down. You dey look. To me. All this is do fast. Ah, dey observe. Pack, pack. Oh, more than that. Collect am. I say lie down. You dey collect your phone. Come on, come on. You dey Jones. You dey Jones. Make una knack. Make una Pack everything now. Pack all these things. Oya, oya. See this one. You dey look me. Collect that thing for your hand. Collect that phone for your hand. Una no go, una no go. Come on, stop dey look me again. Come, let's go. Una no go. Mama, how far now? Make we rape all these boys before we comot. Abi, na true sef. Come on, turn! Turn! Remove your shirt! Remove, come on, remove your shirt. Police, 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 police. Police! God go punish. Bombastic side eye. Who call police? I say who call police for here? Out of me and you, what go dey ground? Jesus. What's up, guys? Get all social media accounts at very affordable rates. Facebook, Instagram, VPN logs, Text Plus, Google Voice, and many more. All you just need to do is message Famous Log on WhatsApp and start buying any social media account you want. Hey! Best thing ever. You mad? Where are you now? But I told you I was coming. Please hurry up. I'm freezing. God damn, we like this. All right, I'm waiting. This is in the UK. This is in the UK. Hi, excuse me. See, I see the shine. I'm off your voice, to be honest, but you look so beautiful. Thank you. She does. I'm T-Boy by name, though. Jessie. Oh, Jessie. Nice to meet you. You too. I have that shoe, exactly that shoe that he's wearing. Hope you don't mind if I get your number or something. Do you have It's not around here with me. It's in the bathroom. It's very expensive. I'm very much single. It's going for 300,000. I'm not married, of course. I'm not married. Can I get your number though? Okay. Thank you. The work is done. I bought mine for 300 euros. Which is about 300,000 naira. Oh, thank you. I'll give you a call, okay? All right. All right, bye. Nice to meet you. Yeah. Hi, Jesse. This way, this way. How are you? Wait, come this way. Oh my God, it's been ages. Nice place. Thank you. Oh my God. How have you been? You're looking cool. And I want to go to the UK so bad. It's Speaking of which, so bad. What happened? I met this guy when I was coming here. Ah! Where? On my way here. You know London boys. I hope he's not like the others. Nah, he said he was single. What's his name? And he's not married. T-Boy. T-Boy? Yeah. No, no, no. But he's supposed to tell you a proper name. Please. So he looks really that good. He looks He looks responsible. Yeah, exactly. Okay. I'm happy you're happy anyway. Thank you. But you know, you didn't get to meet my own Chinedu. You didn't come for our wedding. I was out of town. Well, he just stepped out to buy something for you. I told him that my friend is coming. Okay. So probably when he comes, you get to meet How? Don't tell me the same guy. Oh my God. Ah, nice. Ah, come now, baby. How you going? Meet my husband, T-Boy. I don't understand. This is T-Boy. Wait, the one you met twice. The one I met when I was on my T-Boy, T-Boy is my twin brother. Twin brother where? T-Boy, the boy. Oh my God. So you're not married? I can explain. Bulaba. He's dead. No, he's dead. Oh, Good afternoon. What is good in the afternoon? Wait, it's day. Uncle, good afternoon. Uncle, good afternoon. Good afternoon. Uncle, good afternoon. Wetin? I understand this video. Guys, honestly, I don't like people calling me like brother or uncle. I don't like it. My junior brother call me Bobo or like Terry. He call me by my name. He doesn't put uncle or brother. I don't like it. I just don't like it. To me, it makes me feel old. I don't like it. I don't. Shit. Make una run o, make una run o. I don't support this. See this laptop. This one for low. Show me iPhone 13. Huh? Sharp. Solo, this iPhone 6 na your own. Hey, you know, dey on the low. You sharp. You understand? Take am now. You no go take am. Na achievement. Take am. Take am. Ah. Wetin this one dey do? Oga, na me. Eh? Bros, I agree to. Na we just rob una just now. The phone una give us, e dey locked. Abeg, help me put the password. Jesus! Jesus! This world is not my home. Guys, how many mortuaries have we experienced in this video? More than 10 mortuaries. Surprise! Wow. Yes. Wow! How did you plan this? Are you serious? I knew you were gonna love it. And I, so sexy. And you know what? Actually, like, you know what? So nice. There is an icing on the cake. I brought in your favorite artist. So nice. Sound. Sound. Like, Jesus! Jesus! Leave my house. Jesus! Sam, open door for me. He's dead. Fuck yeah. If my girlfriend do this, I'm fucking up with that. 100%. I'm telling you, my future girlfriend. If you're watching the video right now, I'm fucking up with that. Mo jẹ́rìí ẹ̀, a máa lọ. No, no, second verse. Baba, come dey go. Second verse for my house. Bye bye. And you. Mama! Tonight. Mama no dey. Oh, my pikin don come. Welcome. Where you go since? I don miss you. I don miss you. See how your face dey shine. I chop up, I chop up. Oh, I don see your face don show. I agree to bros. I'm like, oh, yes. Mama, sweat. I don miss am. You get the Philippine A. Ah, which can be Philippine A? Normal akara na. Oh, I get it. Plenty for guy. I get, I get, I get. Abi, let me dey deliver me. I've not eat akara for like 6 years now. Man, just full up. Ah, e dey great, dey, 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 dey. All your those guys come in now, come collect, say na you go pay. It is here, but it's hard to find. All your those guys, they come in, they come collect akara, say na you go pay the money. No, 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 no. How you go pay? How you go pay? You no tell me na you go pay. No, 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 no. Anyway, my people, no be organize your dey do me now. You get motor wey you wan sell, your papers complete, and me say your motor na legit. Contact AEP Autos, AKA Aja Luxury Car for Instagram. They go help you sell am sharp sharp. If I catch Aja Luxury Car, if I catch you, 8 weeks, 10 years, this one, eh, na Amadia Forest, you go. This one, you wan buy motor, and you no dey gather the money for how many years now? You never fit still buy the motor comot for hand. Economy of this country no balance. If you gather the money, small time you don spend comot. No worry yourself. If you get 30%. Hey, she still continue. How? I'm in pains. I'm in severe pains. I'm in pains. I'm in pains. I'm technically in pains. 70% wey dey remain so, they go give you from 12 to 24 months. Make you spread the payment. Terms and conditions apply. Wey you go dey pay am every month, small small. And another good news dey. Now listen attentively. This one no be skit. And no be for everybody. Only serious people. I beg you. Ejo. This one na for serious-minded people. Now listen. You get business idea and you no get money for 10 years. I still dey listen. Or you don dey business already, but you need money to take grow that business. Take make am look standard, make more income and profit. Now, AEP Autos, they go fit lend you for 5 million, 10 million, 20 million, up to 50 million naira for your business. Make you fit grow your business, but you go pay them back. Make sure say na legit business. Terms and conditions apply. No just come say make dem come give you 5 million naira. Say you wan start to dey sell gala for hold up. I beg you. Say you wan go hawk corn. No. They need serious-minded people. People wey be like say they get ideas, but they no get the funds to fund the idea. Or they don already dey in business, but they need money to take make the business go far and wide. They go fit lend you from 5 million to 50 million naira. And you get 30% to pay for motor. Na you write the Bible. Na you write Bible. Why you? Spread the remaining part of the 30% for the period of 12 to 24 months. Her voice sef don crack. Only serious-minded people. Organize your book, go back to wherever you are coming from. Organize your book. Go back. Somebody dey go back. If I catch promotion, go punch my eye. But I get promotion too. What am I watching? Eyes have seen things that eyes cannot see. Oga, no vex. Oga, calm down. You know what you think now? You just a dance now. It's nothing there now. I'll break up with her. Are you mad? Nah, I need to go back. I'm taking, I'm not. Well, thanks for watching. Hope you guys like and subscribe, man. These videos today, man, they were, some was funny, some was way too long with the promotion, man. Like the second to the last video one, that video was way too long with the promotion. Like the entire video from beginning to end was just totally promotion. Fuck you now, man. Thanks for watching. I don't have anything against promotion. It's just that they do it so long. Like it takes time. You get me? And they don't come and promote me instead. Give me the promotion. You get me? I'm here, man. Yes, I'm selfish, man. Yes, I want all the money, fam. Yes, I need it. Give me the money instead, fam. You get me? Give me the promotion, fam. I will do a very, like, 10 minutes long promotion for you lot, fam. You get me? Thanks for watching. I'll see you guys very soon, man. Peace out.